Al Iman TV Sarana Penyubur Keimanan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalam Ala Rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi Wa mentabi'ahum biaksan ila yamiddin Amma ba'd Pemirsa Al Iman TV Maupun mendengar Radio Surah Al Iman Dimanapun anda berada yang kami cintai Alhamdulillah segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Kita dapat berjumpa kembali untuk mengkaji as-sirah nabawiyah, sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan tentunya kita masih membahas tentang satu persatu hikmah, pelajaran, ibrah dari hijrah Rasulullah SAW dari kota Makkah ke kota Madinah. Kita ingin dalam as-sirah nabawiyah, dalam sejarah Nabi kita mengambil secara jelas dan tentunya kita mengambil pelajaran agar kita benar-benar merasakan perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan sampailah Rasulullah sallallahu di kota Madinah, Al-Madinah Al-Munawwarah di mana dahulunya nama Al-Madinah, kota Al-Madinah yaitu adalah Yathrib. Namun diganti oleh Rasulullah SAW karena makna dari kata Yathrib adalah makna yang jelek maka Rasulullah mengganti dengan kata dengan nama Al Madinah atau Al Madinah Al Munawwarah atau Al At Taibah dan disitulah di kota inilah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berhijrah pindah kota dari kota Mekah bermukim di kota Mekah ke kota Madinah. Di sinilah pula Rasulullah SAW membangun masyarakat madani, sebuah tatanan masyarakat yang dibangun di atas kitab kitab Allah, Al Quran dan Sunnah Nabi-Nya dan pelajaran-pelajaran sabda-sabda Nabi-Nya, Nabi Muhammad SAW dan kita telah membahas pada pertemuan As Sirah Nabawiyah sejarah Nabi pada pertemuan yang lalu bagaimana Rasulullah SAW membangun kota ini, membangun bangunan pertama, yaitu Masjid Nabawi. Maka kita mengenal Masjid Nabi ini, karena inilah bangunan terakhir, masjid terakhir yang dibangun oleh utusan Allah. Yaitu Nabi yang terakhir, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan keutamaan tentang Masjid Nabawi ini harus kita kenal, Maka pada kesempatan kali ini kita memberi nama atau memberi judul yaitu mengenal Masjid Nabawi dan tentunya mengenal rumah Nabi yang berada di sampingnya. Nabi SAW membangun masjid membangun masjid Nabawi ini bersama para sahabatnya. Dan Allah SWT menghususkan masjid Nabawi ini dengan beberapa keutamaan. أولاً أن النبي صلى الله عليه وسلم هو الذي بناه وهو أحد المساجد الثلاثة التي بنها أنبياء الله والمجد الحرام بناه إبراهيم والمجد النبوي بناه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم والمجد الأقصى قيل بناه آدم عليه السلام سبحانه الله سبحانه وتعالى من خصوص Tiga masjid yang dibangun oleh Nabi, yaitu Masjid Al Haram dibangun oleh Masjid oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Kemudian Masjid Nabawi, Masjid Nabi, dibangun oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Masjidil Aqsa dibangun, disebutkan, dikatakan, dibangun oleh Nabi Adam alaihi assalam. Yang kedua di antara keutamaan Masjid Nabawi yaitu annahu akhiru masjidin banahu nabiyun. Di antara keutamaan Masjid Nabawi, kita mengenal Masjid Nabawi saat kita berpergian ke kota Madinah. Kita ketahui bahasanya Nabi yang terakhir, Nabi Muhammad SAW. Kita nyatakan bahasanya Nabi terakhir adalah Nabi Muhammad SAW. Dan Masjid Nabawi adalah bangunan dari nabi yang terakhir yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyampaikan risalahnya. Fa inna nabiyyan na Muhammad sallallahu alaihi wasallam banal masjid an-Nabawi wala nabiyya ba'dah Wa yujad masjidun ba'dahu yabnihi nabiyyun. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inni akhirul anbiya Wa'inna masjidi akhiru al masajid rawah muslim rasulullah SAW bersabda sesungguhnya aku adalah nabi yang paling terakhir itu itu allah swt dan sesungguhnya masjidku ini masjid nabawi adalah masjid yang paling akhir yang dibangun oleh nabi hadis ini dikenal muslim inilah diantara keutamaan masjid nabawi ketika kita berkunjung di kota madinah yaitu masjid yang terakhir yang dibangun oleh utusan Allah yang terakhir Iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga kita ketahui bahwasanya Masjid Nabawi dibangun di atas takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Anna masjidahu, ay eh, masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam ussisa ala taqwa. Masjid Nabi dibangun di atas dasar takwa. قال أبي سعيد الخدري رضي الله عنه يا رسول الله أبو سعيد الخدري صلى الله عليه وسلم بريطانيا ويا رسول الله أي المسجدين الذي أسس على التقوى؟ ما ندري مسجد di atas التقوى قال فأخذ كفا من من أسباء فضرب به الأرض ثم قال هو مسجدكم هذا لمسجد المدينة وكرسم ننجو إني مسجد نَبَوِيٌّ مسجد مدينة رواه مسلم Kemudian keutamaan yang lain dari Masjid Nabawi, Masjid Nabi yang dibangun Rasulullah dan para sahabatnya, "Annas salata fihi khairun min alfi salat." Salat di dalam Masjid Nabawi itu keutamaan adalah mendapatkan kebaikan seribu salat, ya. Kala Nabi SAW, salatu fi masjid hadha khairun min salat, min khairun min alfi salat fi masjidah. Salat di masjid ini kata Rasulullah SAW, adalah lebih baik seribu solat dari masjid selainnya. Illa al haram. Kecuali majil haram. Hadis Rakan Lai Muhammad Bukhari dan Muslim. Tafakun alaih. Ini di antara yaitu masjid atau di antara keutamaan masjid Nabawi. Di mana Rasulullah SAW membangunnya. Membangunnya di atas dasar takwa. Dan juga dalam hadis Rasulullah SAW di antara keutamaan masjid Nabawi adalah salah satu masjid yang kita diperkenankan untuk melaksanakan beribadah dalam yaitu berpindah-pindah ya dalam beribadah di masjid itu adalah masjid yaitu masjid Nabawi ya di mana di dalam hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Rasulullah SAW membangun masjid Nabawi ini dengan para sahabatnya dan Rasulullah SAW pertama kali membangun Masjid Nabawi ini tidak besar, tidak luas. Diperkirakan oleh para ahli sejarah, bana an Nabi SAW masjidahu awal qudumihi ila al-Madinah. Rasulullah pertama kali membangun masjid di kota Madinah, Masjid Nabawi, wa ja'ala judranahu min al-labin, labin menjadikan dinding-dindingnya yaitu dinding masjid itu dari tanah, ya, dari batu bata. Wa amadahum min juzu'in nahl tiang-tiang masjid itu dari batang-batang kurma. Wa saqfahu min al jarid dan atapnya dari yaitu dari pelepah kurma. ya. diperkirakan luas lebar pertama kali masjid Nabawi yang dibangun oleh Rasulullah SAW itu adalah 28 kali 32 setengah meter ya 28 kali 32 ini adalah uh, masjid Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ya sekitar 800 sekian meter persegi luasnya ya 20 kali 28 kali 30 ya, hampir 30 cm ya. ini pertama 30 meter ya yaitu panjang dan lebarnya 28 kali 32 setengah meter, hampir sekitar 800 lebih. Ya, sekian, iaitu meter persegi luas masjid Nabawi yang pertama kali. Di sini kita lihat gambaran masjid Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam uh, gambaran ya, bagaimana masjid Rasulullah Sallallahu ya, Alaihi Wasallam yang pertama menghadap ke utara kemudian Allah perintahkan menghadap ke arah selatan ke arah yaitu Masjidil Haram ke Ka'bah. Di sini gambaran bagaimana yaitu daripada gambaran Masjid Nabawi. Bagaimana Rasulullah SAW menempati rumah beliau. Ya. Digambarkan di sini, ini adalah Masjid Nabawi yang ukurannya 28 dikali 32. Ya. 28 kali 32 cm uh, meter persegi meter ya 28 meter 32 setengah meter persegi meter ya yang sekitar 800 meter persegi kemudian di arah kiblat ya ini ada rumah para sahabat rasulullah dikelilingi masjid nabawi yang yang bentuknya uh, seperti ini kotak ya ini dikelilingi oleh rumah sahabat jadi gambarannya di kertas adalah masjid nabawi di sini adalah rumah para sahabat Rasulullah SAW. Kemudian rumah istri-istri Rasulullah SAW. Di tiga bagian di arah kiblat, Yaitu rumah Zainab binti Jahz. Sebelah sini rumah, rumah Zainab binti Jahz. Kemudian uh, rumah Ummu Salamah sampingnya. Zainab binti Jahz, Ummu Salamah. Dan juga sampingnya tiga ini adalah rumah daripada Hafsah. Tiga istri Rasulullah SAW yaitu berada di daerah ke arah kiblat ya ke arah ke arah selatan dari kota Madinah jika kita ke arah kiblat menghadap ke arah barat maka kota Madinah kiblatnya ke arah selatan kemudian di sebelah timurnya ini juga istri istri Rasulullah SAW di mana sebelah timur ini adalah rumah daripada uh, Aisyah ya rumah Aisyah berada di sebelah sini ya gambarannya kalau sini tadi rumah daripada Zainab kemudian sini samping tiga ni rumah Ummu Salamah Hafsa sebelah sini ya, nempel di dinding masjid sini itu adalah rumah daripada Aisyah di samping rumah Aisyah maka ini adalah rumah putri Rasulullah ya. kemudian rumah daripada juga Saudah ya. istri uh, istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan juga di sebelah sini, sebelah sini ini adalah rumah daripada Abu Bakar As-Siddiq ya, sebelah uh, sebelah barat daripada masjid ya. Kemudian rumah-rumah para sahabat juga ada di sini. Inilah gambaran daripada uh, Masjid Nabawi ya, yang mana hanyalah beratapkan pelepah kurma, yaitu pinggir-pinggirnya saja, tengahnya tidak beratap sama sekali, maka di sinilah Rasulullah SAW membangun yaitu akidah. Para sahabat Rasulullah SAW membangun ma'rifatullah mengenai Allah di sinilah Rasulullah SAW yaitu mengajarkan agama di kota Madinah. Masjid yang sederhana. Ikhwan Fidin, Namun di dalam kesedanaan yaitu Masjid Rasulullah SAW ini tentunya terdapat juga banyak kebaikan, keberkahan yang ada di Masjid Nabawi. Di samping juga rumah-rumah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ikhwan Bidin, maka Rasulullah SAW tatkala membangun Masjid Nabawi ini, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mendapati pertama kali dapati bahwasanya di tempat itu ada kuburan kuburan daripada yaitu jenazah atau kuburan daripada orang-orang yang meninggal di masa jahiliyah maka Rasulullah SAW pertama kali memindahkan jenazah tersebut ke tempat yang lain maka di sini kita mengambil pelajaran bahwasanya membangun masjid yang di atas kuburan inilah hal yang dilarang menyelisih syarat Islam Rasulullah SAW telah mengajarkan agar masjid itu dijauhkan daripada atau di yaitu kuburan diletakkan di pemakaman ya, dan juga masjid di tempat yang tersendiri. Ya. Maka membangun masjid di atas kuburan adalah haram dilarang oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Walaupun fi syariatul Islam. Wa Nabi Sallam inna mashtar al ardh allati yuridu an yabniya fiha masjidahu wajada fiha kuburan musyrikin. Tatkala Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam membangun masjid di Masjid Nabawi yang saat yang saat ini, ya, ada kuburan orang, orang musyrikin. Maka amarah di kuburan musyrikin nubisan. Maka diperintahkan Rasulullah SAW untuk diambil, dipindahkan kuburan tersebut. Liannahu la ya juzu bina al masajid faukal kubur. Karena tidak diperbolehkan membangun masjid di atas kuburan. Likau lihat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Likau lihat Nabi, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, al-ardu kulluha masjid illa al-makbara wal hamma Seluruh masjid, seluruh bumi ini adalah masjid Allah Subhanahu Wa Taala, kecuali kuburan dan al-hamam, ya, tempat pemandian. Dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam telah memberingatkan umatnya agar tidak menjadikan masjid-masjid itu di atas kuburan dan menganggap itu perbuatan makhluk yang buruk. Ya. Sebenarnya pernah, di, di dalam sebuah hadis tatkala istri Rasulullah SAW atau Aisyah radhuanha menceritakan anak Ummu Salamah wa Ummu Habibah radhiallahu anhu ma dengar Rasulullah SAW kanisa. Rasulullah SAW menceritakan yaitu Aisyah radhuanha menceritakan bahawa Ummu Salamah dan Ummu Habibah bercerita mengkisahkan tatkala hijrah di Habasah melihat gereja. Mereka melihat ra'ataha ra'ataha di ardh al-habasa فيها tasawir. Di dalam gereja tersebut ada gambar-gambar. Maka -gambar. Rasulullah maka Rasulullah mendapatkan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala mengatakan ulaiq idza kana fi rajul salih fa mata banu ala qabri masjidan wa sawwaru. Mereka itu, kaum mereka itu. Orang-orang Nasara. Mereka jika ada orang yang saleh yang meninggal, mereka pun membangun di atas kuburnya masjid dan mereka menggambarnya. Menggambarnya. Nah ini adalah perbuatan-perbuatan yang dilarang. Maka pembangunan masjid Jika pelajar kita mempelajari bagaimana Rasulullah SAW membangun masjid Nabawi. Yang mana didasari dengan dasar takwa, takut kepada Allah. Maka beliau memindahkan jenazah-jenazah. Lalu setelah itu membangun masjid Nabawi yang yaitu terhindar daripada kuburan-kuburan. Tidak ada kuburan. Pada zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ikhwan Fidin. Kemudian kita lihat bagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam atau bagaimana rumah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam setelah kita mengenal yaitu Masjid Nabawi. Di kalau kita lihat di halaman 108 dalam gambar saya ini. kan ya. Anda akan menyaksikan bagaimana kesederhanaan rumah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana kita melihat kesederhanaan di rumah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rumah Rasulullah Wasallam, yaitu rumah yang Rasulullah meninggal di situ, yaitu Aisyah, ya, anha. Adalah rumah sangat, sangat, yaitu sangat sederhana. Ada syaklun takribiyun lil baiti mal Inilah gambaran bagaimana Rasulullah hidup dalam kesederhanaan bersama istri beliau Aisyah radhiyallahu anha. Digambarkan di sini perkiraan rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang terletak di sebelah timur ya. Kalau kita kembangkan tadi ya. Misalnya ini arah kiblat ya. Maka rumah Rasulullah rumah Aisyah adalah di sini ya. Sebelah kiri di sini. maka kita tak kalah mengunjungi eh, makam Rasulullah SAW maka kita berjalan ke arah timur ya maka akan menjumpai di arah sini ya sana arah kiblat kita lihat bagaimana lebar dan panjang rumah Aisyah Dimana di mana Rasulullah dikubur di rumah Aisyah ini kita lihat di sini lebar empat meter 90 cm, ya, sekitar 5 meter. Kemudian ya, panjangnya sekitar 5 meter, lebar yaitu sekitar 3,5 meter. 3,5 meter, ini adalah lebar daripada kamar atau rumah Rasulullah SAW. 3,5 kurang lebih kali 4,90 sentimeter yaitu sekitar 5 meter kali tiga setengah meter kemudian tingginya ya, sekitar 2 meter. Jadi 2 meter adalah tinggi yaitu rumah Rasulullah SAW. Sehingga yaitu bisa dipegang dengan tangan atap rumah beliau. Kita lihat terbuat dari tanah liat. Ya. Kemudian di atasnya adalah yaitu seperti pelepah korma. Ya. Dibuat atap Kemudian kita lihat di sini yaitu ini adalah hujrah ya, hujrah. Yaitu dalam istilahnya adalah kamar Dimana Rasulullah SAW memiliki fina yaitu memiliki apa? halaman kecil seukuran tiga setengah lebarnya kemudian panjangnya adalah 5 5,24 cm 5 meter kali tiga setengah sama kemudian tingginya yaitu adalah yaitu dari pelepah kurma yaitu tidak punya atap sekitar 1,1 meter senti di sini Rasulullah terkadang ya beliau solat sunnah di sini ini namanya hujrah kalau ini namanya bait ya inilah menunjukkan bagaimana kesederhanaan Rasulullah di sini Rasulullah bertemu para sahabatnya di sini Rasulullah bertemu menjamu yaitu tamu-tamu uh, ini adalah gambaran bagaimana kita melihat ternyata hanya lima kali tiga setengah rumah Rasulullah SAW Alaihi Wasallam ditambah lagi halamannya tiga setengah kali lima ya jadi berapa senti berapa hanya itu sekitar tidak sampai daripada 40 meter persegi ya, rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka tentunya kita dengan gambar atau wujud rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang seperti ini beliau atau kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan beliau mengajar kepada kita untuk senantiasa mengingat akhirat. Wal akhiratu khairu wa abqa. Akhirat itu lebih baik dan lebih kekal. Ikhwan fillah, sini kita lihat pintu Rasulullah SAW yang menghadap Masjid Nabawi. Al Masjid Nabawi ada di samping ini. Jadi ini ada, misalnya Masjid Nabawi, rumah Rasulullah ini bersambung langsung dengan Masjid Nabawi. Di sinilah Rasulullah keluar, ya. Rasulullah SAW keluar melalui pintu beliau, ya. Di sini, di sini pintu Rasul, pintu rumah Rasulullah SAW wasallam. Inilah gambaran masjid atau dan rumah Rasulullah SAW yang sederhana yang mengajar kepada kita untuk yaitu mengingat kepada akhirat. Kemudian juga tatkala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia, tatkala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikuburkan di kamar beliau. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikuburkan di kamar beliau bersama yaitu para sahabatnya. Ya. Kita lihat ya, bagaimana tadi rumah Rasulullah SAW yang hanya yaitu terdiri dua bagian di sini al bait rumah di sini hujrah ya. yaitu hujrah adalah tempat yaitu halaman. Ya. Rasulullah SAW dikuburkan di, di sini ya. di yaitu kiblat ya, yaitu di sebelah dekat dengan dinding ini. Ya. Disinilah kalau, kal kita dan kalau kita masuk ke Masjid Nabawi, ya, kita mendapatkan gambar tempat di kubur Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian agak luas, ya, yaitu bait Aisyah ini, yaitu lima dikurangi kuburan Rasulullah saw. Kemudian Abu Bakar Siddiq meninggal di kuburan di sini juga. Akhirnya dibuatlah yaitu kain ala Aisyah radhiallahu anha untuk menutupi kuburan Rasulullah dan sahabatnya sehingga dia hanya berdiam di sini. Setelah yaitu meninggal dunia yaitu Umar Umar bin Khattab meninggal dunia maka dia pun minta izin untuk dikuburkan bersama Rasulullah dan para sahabatnya sehingga ukuran kamar yaitu yang kecil ini ya, yang mana tadi kita jelaskan adalah ukuran lima 490 kali tiga setengah ya tiga setengah dikubur tiga atau tiga jenazah jenazah Rasulullah sahabat Abu Bakar kemudian Umar bin jadi tinggal sedikit sekitar satu atau sekitar yaitu kecil ya daripada yaitu kamar Aisyah sempit ya tidak satu meter sekitar tidak sampai satu meter. Aisyah sabar hidup selama 35 tahun di rumah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ini di tempat yang sempit ini di tempat yang di halaman ini Aisyah Radonha beribadah kepada Allah SWT hingga meninggal dunia. Ikhwan Fidin, gambaran-gambaran seperti ini menggambar kepada kita bagaimana kehidupan para salafus soleh kehidupan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, bagaimana masjid Nabawi, bagaimana rumah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga tatkala kita mengingat Rasulullah SAW menjadikan kutuah hasanah, ketika anak Rasulullah uswatun hasanah, sungguh pada Rasulullah SAW uswah hasanah, panutan yang baik, maka kita mendapatkan bagaimana beliau memperhatikan sangat memperhatikan akhiratnya. Apalah artinya dunia bagiku? Dunia ini adalah tempat untuk berjalan, berpindah, safar, kemudian pergi ke akhirat. Memang demikianlah keadaan kita: kita hidup tidak terasa dari masa kanak, masa muda, kemudian menjadi cepat usia kita sehingga kita menginjak ke usia tua. Itulah hidup di dunia, dan Rasulullah SAW mengajarkan kepada kita agar kita senantiasa menyakini. wal akhiratu khairu wa abqa dan akhirat itu lebih baik dan lebih kekal dan juga untuk dengan melihat bagaimana menggambarkan bagaimana rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang terbuat dari bata dan hanya jerami dari pelepah kurma menggambarkan bagaimana rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sederhana Bagaimana rumah Rasulullah SAW yang tidak mewah? Dan Rasulullah SAW mengajar kepada kita untuk senantiasa mengingat akhirat. Ikhwan Hidin maka dari mengenang Masjid Nabawi, dari mengenang rumah Rasulullah SAW yang dibangun di sampingnya, kita akan dapat pelajaran bahwasanya Rasulullah SAW sangat memperhatikan tazkiyatun nufus. Sangat memperhatikan bagaimana membersihkan jiwa ini. Beliau sangat mengajar kepada kita bagaimana kita senantiasa mengingat akhirat, mengingat kematian. Bahwasanya kita akan mati. Dengan membangun masjid, kita akan mengingat bahwasanya kita harus beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka tentunya kita harus senantiasa mengingat surat Al-Fatihah yang diajarkan oleh Rasulullah. Yang mana Allah Subhanahu wa taala menurunkan wahyu ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau mengajarkan kepada umatnya Allah taala berfirman iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in hanyalah kepada engkau ya Allah kami beribadah dan hanya kepada engkau kami mem mem memohon pertolongan yaitu beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala senantiasa memohon pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala berdoa kepada Allah ihdinas siratal mustaqim itulah sebenarnya kehidupan kita beribadah, berdoa, taat kepada Allah. Hingga kita meninggal dunia. Dan mudah-mudahan gambaran singkat tentang mengenal Masjid Nabawi dan mengenal rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan memberikan motivasi kepada kita untuk senantiasa banyak beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan tentunya kembali kepada agama kita. Marilah kita kembali kepada agama kita. Marilah kita kembali mempelajari Al-Quranul Al Karim. Mempelajari hadis Nabi. Mempelajari sejarah Nabi. Agar kita terinspirasi. Mendapatkan pelajaran dari Rasulullah SAW. Dari para sahabatnya yang mana mereka adalah para penghuni surga. Mengajar kepada kita agar kita beribadah kepada Allah Subhanahu SWT. InsyaAllah kita akan lanjutkan kembali pada pekan depan dalam bahasan As-Sirah An-Nabawiyah tentang pelajaran-pelajaran dari hijrahnya Rasulullah SAW di atau ke kota Madinah. Subhanallah. wa bihamdika. Asyallu anta astaghfir wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Iman TV Sarana Penyubur Keimanan